Malɛ, malɛ, ji̱ ŋäthä Kuɔth. Cä kɔn diaal nɛɛr gua̱n kɔn diaal ti kɔn thi̱n. A liak tekɛ cɛɛk kɛn ci kɔn bo̱th kä ci kɔn yup. Lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛn walɛ. Kɛ ɣöö banɛ riet tëëkɛ tin ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn banɛ kɛ bɛ liŋ. Lar yɛ te luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä lɛr kɔn Kuoth te luaac kɛ yuɔp ɛ yuɔp ɛ kɔn rɛy rietnikɛ. Kɔn nööŋ kä ŋi̱i̱c ɛn wäliɛn. Dee kɔn Kuoth la te luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ bo̱o̱th ɛ bo̱o̱th ɛ kɔn. Te kɛn kɔn wä rɛydɛ banɛ pal. Cakɔ ji̱ la te luaac Kuɔth thia̱k. Kɔ cikɛ bo̱o̱th kä cikɛ yop. Cikɛ nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ walɛ. Kɔ bakɔ ji̱ ben puɔ̱ny kä bakɔ ji̱ ben liak. Kä mi nɛy riet kä gua̱a̱r kɔ ba buay kä kɔ. Kä moc kɔ kɛ cuɔp luaac gua̱a̱r kɔ ba jɛ latda. Kɔ bakɔ riet ku bakɔ nyuak rɛy tɛɛkɛ min ci nɛy cak thi̱n. Puɔth kɔn diaal gua̱a̱r gua̱n kɔ kɛl kɛɛli. Kä moc kɔ kɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Kä mi nɛy yiëëdu gua̱a̱r kɔ bikɛ bo̱o̱th gua̱a̱r kɛ latdiɛn. Nhökdu kɛnɛ gɔɔydu bo̱o̱th kɔn diaal ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gɔaa lɛr kɔn Kuoth te luaac. Kɛ jal in jälɛ kɔn kɛ jɛ. Rɛy ni̱n tëëkɛ dan tin jäl kɔn thi̱n. Kä dee kɔn la te luaac bä kɛ ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ jɛ rɛy rietnikɛ. Ɛ kɛl mi dee kɔn Kuoth pua̱ny kɛ jɛ. Kɛnɛ ɣöö jakɛ pua̱ny kɔn kä puɔl. Ɛn nɔmɔ kɛl mi di̱i̱t mi dee ni Kuoth bä dee ni jɛ luɔ̱c liak. Kɛ pual pua̱nyɛ kä ma kɔn. Ɛ jɛn ku kɔn ku la lɛr te luaac kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö jakɛ kɔn kä tëk. Ɛ tëkdan ɛ jɛn ku la te luaŋ kɛ ɣöö lɛt kɔn rɔ̱dan ɛ kɛ kɛ mɔ. Ɛ jɛn ku Kuoth kɔn lɛ tiɛm ɣöö nyiŋ tɛth kä luaac. Tin lät kɛ Kuoth, tin lät Kuoth kä kɔn. Dee kɔn ɛ luɔcɛ ɛn ɣöö tɛth lɔcda kɛ tëk kɛn ci ka̱m nɛy. Ɛ kɛl bi kɔn Kuoth ɛ lɛr te luaac kɛ jɛ. Kɛ bo̱o̱th ɛ kɔn rɛy ri̱ŋni kɔn rɛy cɛrɛ kɔn rɛy tëëkdan kɛɛliw. Canɛ ŋi̱i̱c ɛ nëë kɛ juɔk i̱ ci wä. Kä ŋi̱i̱c ɛn bäŋuandiɛn. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi cɛ kɔn nyuɔ̱th ni Kuoth kɛ raan. Kuoth ya̱cdɛ cɛ a däkɛ min cɛ rialikä kɛ kui̱du rɛy tëëkädu. Ɛn ɣöö bɛ ka̱mi ca gɛɛrɛ. Ɛ cäŋ bɛ jɛɛny bä kɛn ni mal jek. Ci Kuoth a gɛɛr, ci Kuoth a gɛɛr la ŋuɔ̱t ɛ ɣöö kämɛ jɛ ji̱. Ti kɔn a ŋa̱c ɛ ɣöö rɛy jiök mɛ caŋ ɛ ɣöö ya̱c. Ɛn ci Kuoth a rialikä kɛ raan cɛ rɔ a gɛɛrɛ. Cɛ ya̱c ɛn Kuoth kä kamdɛ kɛn Abraham. Ɛmɛn Isaac ɛ wänɛ kä Jacob. Ɛn ɣöö gaatkun kiɛ kuaykun bäkɛ naŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛn cä rialikä. Nɔmɔ ɛ ya̱c mi kɛn rɔ gɛr. Kɛ ɣöö cäŋ ni mëë ci gaat Israel cikɛ te rɛy cuckä. Cɛ ŋuɔ̱t bä mi cɛ la̱r Abraham ɛn ɣöö bi kuayku bikɛ te rɛy cuckä kä run ti kur ŋuan. Duŋni ɣöö mi wä gua̱a̱th wä ben bakɛ naŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ ɛ ya̱c Kuɔth. Ci Kuoth cɛ ya̱c ɛmɔ cɛ ŋuɔ̱t rɔm jɛ thi̱n. Ɛ rɛy ja̱liɛn ci Kuoth ŋuɔ̱t kɛ mi ti̱i̱t ɛ kɛ kɛn i̱ diaal i̱ ro̱ŋ ɛ kɛ. Ci Kuoth ko̱riɛn tɛɛr. Ci Kuoth kɛ gaŋ rɛy duɔ̱ɔ̱p. Ɛmɛn i̱ cuɔpdiɛn nɔmɔ ɛ ya̱c mi ci Kuoth a gɛr kɛ nɛɛkɛ. Ɛn walɛ banɛ ruac kä ŋi̱i̱c ɛn wäliɛn. Banɛ kulɛ bɛ ruac kä cäŋ ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ jɛn banɛ mi ce̱tkɛ mëë canɛ liŋ kɛ juɔk ɛ cäŋ i̱ banɛ jɛ ŋuɔth bä liŋ kɔnɛ. Cɛ tha̱a̱ny lua̱ŋ kɛ kui̱ luthä kiɛ buɔ̱m kɛ kui̱ luthä. Ɛ jɛn banɛ liŋ ɣɔn walɛ. Kɛ mi mör tɛkdan ɛ Ezekiel cukɛ 43. Kä 24 wänä kä 28. Ɛ jɛn mi mör tɛkdan. Kä bɛ 24 ɛ jɛn inɛ. Ɛn bä yɛ nööŋ raar rɛy dööri diaal. Kä bä yɛ ruɔl rɛy wi̱i̱ni diaal. Kä bä yɛ ruɔl rɛy wi̱i̱ni diaal. Kä bä yɛ nööŋ ni rɛy wecdun pa̱ny. Bä yɛ nööŋ raar rɛy dööri diaal. Kä bä yɛ ruɔl rɛy wi̱i̱ni diaal. Kä bä yɛ naŋ, kä bä yɛ nööŋ ni rɛy wecdun pa̱ny. Nɛmɛ jɛn ya̱a̱ ciɛ ca lat. Ɛn ɣöö Kuoth bɛ nɛɛkɛ bɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱l gua̱thnikiɛn diaal ɛn tekɛ thi̱n. Rɛy dööri diaal ɛn cikɛ rɔ la̱th thi̱n. Bɛ Kuoth bɛ kɛ nööŋ, bɛ kɛ ruɔl thi̱n kiɛ bɛ kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛɛl. Jɛn i̱ bä yɛ nööŋ ni rɛy wecdun pa̱ny. La wec i̱ cɛ yac kɛ kui̱diɛn. La̱rä Kuoth puɔ̱nydɛ. Jɛ la̱rä mɔ bä yɛ ruɔl gua̱thnikun diaal kiɛ rɛy dööri diaal ni ti yɛn thi̱n. Bä yɛ nööŋ ni rɛy wecdun pa̱ny. Ɛ jɛn ɛnɛ kä bä yɛ ki̱th kɛ pi̱w ti gɔw. Bia cu gɔw kɛ jiɛkun diaal. Kä bä yɛ jakä gɔw kɛ kuth guäynikun diaal. Kä bɛ 26. Ɛn bä yɛ moc kɛ lɔc mi gɔaa kɛnɛ ca̱r mi gɔaa. Kä bä buɔ̱m lɔaac woc kä yɛ. Bä yɛ ka̱m lɔc mi gɔaa. Amen. Bɛ Kuoth i̱ bä yɛ moc kɛ lɔc mi gɔaa kɛnɛ ca̱r mi gɔaa. Bä yɛ moc kɛ lɔc mi gɔaa kɛnɛ ca̱r mi gɔaa. Kä bä buɔ̱m lɔaac woc kä yɛ. Bä yɛ ka̱m lɔc mi gɔaa. Kualɛ lät Kuɔth lɛ mɛn guic. Ɛn ɣöö Kuoth ɛ jɛ ram a gɛɛr kɔn. Ɛn ɣöö bɛ mɛn ci gua̱n jiäkni jɛ piɛth lɔcdan bɛ gɛɛr ɛ jɛn. Kɛ ɣöö bɛ guäl kɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn jɔk ka dhɔl ɛ ɣöö buɔ̱m lɔaacdun ɛmɛ bä jɛ woc kä bä jɛ gɛr kɛ mi gɔaa. Bɛ gɛr kɛ lɔc mi gɔaa. Mi ji̱ di̱t bä pay cak. Bɛ lɔc in bum in thil luth in thil cuɔp lɔaac. Bɛ jɛ gɛr kɛ lɔc mi gɔaa mi tekɛ luth mi tekɛ cuɔp lɔaac. Bɛ buɔ̱m lɔaac bɛ cu woc. Bɛ kɔn cu ka̱m lɔc mi gɔaa. Ɛ jɛn bɛ yiëëdɛ bɛ la̱r rɛydun. Kä bä yɛ jakä ɣöö guɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuɔ̱tkä. Kä banɛ lueekä banɛ kɛ luɔth. Mi wee yiëëdɛ bi wee la̱r lɔcdan ɛ jɛn ram bi kɔn gɛr. Ɛn yiëë Kuoth ɛ jɛn ram gɛr naath. Mi wee te rɛy lo̱cni kɔn. Kä mi wä kɔn ŋut kɛ wä kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ bi kɔn luäk cu luäk. Bi kɔn cua nɛy ti gɔw nhiamdɛ. Bi kɔn cu moc kɛ lɔc mi pay tuɔɔk. Banɛ cu gɔaa nhiamdɛ. Kɛ mi wä yiëëdɛ wä kɔn wä bo̱th, wä kɔn wä luäk, wä kɔn cua nɛy ti gɔw. Ci cu wee bia cu cieŋ mun ëë ci ka̱m gua̱ndɔɔŋnikun. Kä bɛ yɛn cua nɛɛkä kä bɛ ɣän cua Kuothdun. Ruac ɛmɛ jɛn ëë yɛ la̱t gaat Ithɛrɛl. Ɛn ɣöö mi wä yɛn ŋuɔ̱t kä wä yɛn kɛ luɔ̱th kiɛ lueekä wä yɛn kɛ luɔ̱th kiɛ wä yɛn kɛ ti̱t. Bä mun ëë cä yac, ëë cä la̱r gua̱ndɔɔŋnikun, ëë cä yac gua̱ndɔɔŋnikun. Bä jɛ cu ka̱m yɛ. Kä bɛ yɛn cua nɛɛkä, kä bɛ ɣän cua Kuothdun. Ɛn nɔmɔ cɛ cua maar mi ci Kuoth rialikä kɛ kɔn. Ci Kuoth a yath piny kɛ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi bi kɔn lɛ da̱a̱k kɛ jɛ Kuoth. Kɛ mi ti̱i̱t kɔn lueekɛ, ɛ luth kɔn kɛ, kɛnɛ ŋuɔ̱tkɛ. Ɛ Kuoth bi yɛn cua nɛɛkä. Kä jɛn puɔ̱nydɛ bi cua Kuothdan. Ɛ ya̱c mi ci Kuoth rialikä, mi cɛ ya̱c nɛɛkɛ. Kɛ gua̱a̱th ëë jiɛnkɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn ɛn go̱o̱rɛ ɣöö banɛ liŋ ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö bɛ kɔn cu moc kɛ lɔc mi gɔaa. Kä bɛ kɔn cu moc kɛ ca̱r mi gɔaa. Bɛ buɔ̱m lɔaacdan ben cu woc. Bɛ kɔn cu ka̱m lɔc mi gɔaa. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti lät Kuoth ɛ jɛn. Cikɛ lät kɔn, ɛ Kuoth lät kɛ mɔ ko̱o̱p bä kɛ ka̱m kɔn. Kɔn ka̱m lɔc mi gɔaa. Mi wee buɔ̱m lɔaacdan wä kɔn ɛ woc, kɔn cu ka̱m ca̱r mi gɔaa. Kä bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ yiëëdɛ cu la̱th rɛy lo̱cnidan, rɛy lo̱cni kɔn. Bɛ kɔn cu jakä ɣöö guur kɔn ŋuɔ̱tkɛ. Kä luth kɔn lueekɛ. Banɛ cu cieŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n in cɛ rɛ la̱th kɛ kui̱dan. Nɔmɔ ɛ jɛn ya̱c in ci Kuoth ɛ rialikä. Ɛn ɣöö Kuoth cɛ diɔ̱k rialikä kä ɣöö ba tit. Cɛ gaat Ithɛrɛl la lɛɛr mi bumbum ɛn ɣöö bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ luɔth. Ɛn ɣöö bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ luɔth. Kä Ɣöth Gaan Ithɛrɛl, kä Ɣöth Gaan Ithɛrɛl ciökä 19. Ciökä 19 bäth 8. Ɛ jɛn ɛnɛ, cu nɛy diaal ɛ loc kɛɛl i̱ ti diaal tin ci Kuoth Nhial kɛ la̱t ji̱, ba kɛ la̱t kɛ jɛ. Kä cu Muthɛ thok luɔc Kuoth Nhial kɛ min ci naath ɛ lar. Amen. Moses mëë cikɛ wä ruac kɛnɛ Kuoth, cɛ ben kä gaat Ithɛrɛl kɛ ɣöö cɛ kɛ bɛ la̱t tëë diaal ëë ci Kuoth kɛ la̱t. Ci nɛy diaal cu tha̱a̱ny kɛ ɣöö kɔn diaal ba kɛ ŋäth tin diaal ëë Kuoth kɛ la̱t i̱ ba kɛ la̱t lät. Tin diaal ëë Kuoth kɛ la̱t ba kɛ la̱t lät. Ci nɛy diaal ɛ cu la̱r kɛ lɔc kɛl kɛ jɔw kɛl. Tin ci Kuoth kɛ lat kɛn diaal ba kɛ la̱t lät. Muthɛ cu lo̱c jɔk kɛ bɛ ruac in ca lat ɛ gaat Ithɛrɛl bɛ jɛ luɔc Kuoth. Pɛrɛ kɛ mɛn ca kä wec gan Ithɛrɛl bä cuɔkä. Cɔkɛ 24 bɛ 3 wä 7. Cɔkɛ 24 bɛ 3 wä 7. Bɛ 3. Bɛ 3 kɛnɛ bɛ 7. Ci Muthɛ ben, cu riet Kuɔth Nhial diaal bɛ la̱t naath, amäni ŋuɔ̱tkɛ diaal. Kä cu nɛy diaal ɛ loc ni kä kɛɛl kɛ jɔw kɛl. Kä cukɛ wee i̱, rɛy diaal tin ci Kuoth Nhial kɛ la̱r, ba kɛ la̱t. Bɛ 7, cu warɛgak guäk kä Kuɔth ka̱n, cu jɛ kuɛn rik naathɛ, kä cukɛ wee i̱, ŋɔak diaal tin ci Kuoth Nhial kɛ la̱t, ba kɛ la̱t. Kä ba kɔ liŋ, ba kɔ liŋ ni min la̱r lɛr kɔ. Amin. Kɛ kɛn ŋuani diaal tëë kɔn tëë ci Muthɛ kɛ nööŋ gaat Ithɛrɛl tëë ci Kuoth kɛ la̱t. Ɛn ɣöö ci gaat Ithɛrɛl cikɛ tha̱a̱ny kɛ ɣöö thilɛ min dɔ̱diɛn mi bakɛ liŋ gölkä, bakɛ liŋ ni min ci Kuoth ɛ la̱r. Nɛ mɔ juɔth ni luth Kuɔth. Kɛ ɣöö luth ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi lot rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö ti luth wanɔ nyuuthɛ mi gɔaa. Kä romdɛ kɛ naath ɛmɛni kamdɛ yɛn ɛ Kuoth. Ɛn ɛmɔ ci ruac Kuɔth ɛ lat. Ruac Kuɔth cɛ ruac kɛ kui̱ luthä. Ci kɔn nyuɔth ɣöö ɛ ruac Kuɔth ɛ kɔn nyuɛn kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɛy diaal ɛn ca cak nyuɛn kɔn. Canɛ pɛn kä kɔc kɔn. Kä kɛ kɔn ji̱ dueeri. Kɛ kɛn tin ci Kuoth kɛ lat kä ɣöö canɛ pɛn kä kɔc kɔn kä kɛ kɔn ji̱ dueeri. Nɔmɔ ci ruac Kuɔth ɛ lat kɔn. Mi luni ɣöö ɛn ɛmɛ cɛ te kä gaat Ithɛrɛl kä ro̱o̱diɛn. Nɛmɛ ɛ mi ca nyuɔth rɛy tëëk nɛɛni diaal. Ɛ ruac mi latkɛ mi te rɛy tëëk nɛɛni diaal. Ɛn ɣöö kɔn nɛy ti ci pɛn kä luth Kuɔth, kä ŋuɔ̱t Kuɔth, kä lueekä, kɛ ɣöö ci kɔn kɛ ti̱i̱t. Kɔn bä kɔc kɔn, kɔn nɛy ti nyuɔ̱n, ti thilɛ mi gɔaa mi dee kɔn luäŋ kɛ lätni. Kä kɔn pa̱ny kɔn kɛ kɔn ji̱ dueeri. Nɔmɔ ci ruac Kuɔth ɛ la̱t kɔn ɛ jɔc. Ɛn ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ji̱ dueeri. Ciɛ nyoth kɛ gaat Ithɛrɛl kä rɔ, nyoth ɛ jɛ kä kɔn diaal, kɔn nɛy diaal in tëk te te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ti kɔn kɛ diɔw. Duundɛ mɔ kulɛ gɔaa ɣöö Kuoth la kɔn mɔ cɛ lua̱ŋ. Mi canɛ ben nhiamdɛ canɛ jɛ thiec kɛ luäk, la kɔn luäkɛ. Bi kɔn cu moc kɛ lua̱ŋ. Mi jak kɔn kä ɣöö banɛ buɔ̱m. Ɛ jɛ lat lät Kuoth ɛ kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö mi canɛ jɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r la kɔn ɛ luäkɛ. Nɛmɛ ɛ ruac mi ci gök Ithɛrɛl cɛ lat. Ɛ ɣöö ɛ jɛn ni thilɛ raradiɛn mi dee kɔn gɛr. Mi dee kɔn gɛr jiäkä, mi dee kɔn gɛr jiäkä jɛ. Ɛn ni Kuoth kärɔadɛ. Ɛ jɛn dee kɔn gɛr ɔ. Ɛn ni Kuoth kärɔa, ɛ jɛn dee kɔn gɛr. Nɛmɛ latdɛ jɛ kɛ lɔc ɛn bumbum kiɛ lɔc pa̱a̱m ɛn ci riet Kuɔth ci kɛn cup lɔcdan kɛ jɛ. Ci lɔcdan wä tet. Ci Ci kɔn riet Kuɔth ci kɔn kɛ kɛp. Mi canɛ Kuoth ciöl lɔcdan rɛydan. Jɛn kärɔadɛ bi kɔn gɛr. Bɛ lɔc ɛn pɛmɛ mɔ bɛ cu gɛr kɛ lɔc mɛ kɔc. Banɛ cu tekɛ kɔc lɔaac. Cäŋ ca ilɛ duer duer. Ca ilɛ ret kä mi jiääk bi lɔcdu kɔc. Kä ram mi ci cɛp kä mi jiääk. Bi Kuoth bɛ kɔn cu gɛr. Ɛ jɛn bɛ lɔc in bumbum bɛ gɛr kɛ lɔc mi kɔc kɔc. Ci Jacua tiɛm kɔn bɔ kä Jacua cio̱k 24 bɛth 19. Ɣöö cia Kuoth Nhial dee lät kä lät. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö banɛ Kuoth banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ mi luni ɣöö banɛ mɛɛk. Ɛ mik kä kɔn. Banɛ jɛ dhil mɛɛk ɛn ɣöö banɛ Kuoth banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ mik mi ca ka̱m kɔn. Kä mëkdan ɣöö rɛy guäth in diaal ni ciaŋ banɛ rɔ dhil thöp Kuoth. Ala nɛɛkɛ pa̱ny kɔn rɔ dhil thöp Kuoth. Ala nɛɛk Kuoth ti rɛl kɛ rɔ. Kɛ ɣöö mi canɛ nyuäändan mi canɛ jɛ cu ka̱m Kuoth ɛn ɣöö kɔn ɛ ti nyuään. Bi Kuoth puɔ̱nydɛ bi kɔn cu jakä bum. Bi kɔn cu jakä bum ɛ jɛn. Mi canɛ rɔ ŋa̱c ɛ kɔn ɛ ti nyuään ti thil luɔt. Bi Kuoth kɔn cu jakä ɣöö bi kɔn cu ka̱m buɔ̱m. Banɛ cu buɔ̱m rɛydɛ. Kä canɛ rɔ yuɔr piny nhiamdɛ. Kɛ kɔn nɛy di thil luäŋ. Nɔmɔ ci kɔn ɛ bi la̱t baaŋ. Kɔn ɛ la̱t kɛ ɣöö ti Yiëë Kuoth tëë rɛydan. Banɛ jɛ la̱t bä kɛ ɣöö banɛ Kuoth dhil mɛk. Ɛ jɛ ram mi banɛ pal ɛ jɛ. Jɛ ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö banɛ jɛ pal. Ɛ ci ma̱a̱ mi dɔ̱diɛn. Tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ kulɛ jek kɛ ɣöö canɛ mɛɛk. Ɛ canɛ jɛ mɛɛk. Kä mëkdan ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan dhil thöp Kuoth. Banɛ dhil la̱t ni lät Kuɔth. Ɛ ci ma lät pua̱ny. Ɛ ci ma lät ɣɔaa tin go̱o̱r puɔ̱ny rɛy ɣɔaa. Banɛ la̱t ni lät Kuɔth. Kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ cu ben kä kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn jakä bum. Ruac ɛmɛ ci Puɔl ɛ lat bä kä Korinth rɛwdɛ cio̱k 12 bɛth 10. Ci Puɔl ɛ lat ɛ ɛn mi kɔ̱cä ɛn bä bä buɔ̱m. Amin. Ɛn mi kɔ̱cä bä rɛy pua̱a̱ny ɛmɛ rɛy riɛŋni diaal tin jäkä. Ɛ kɔ̱cä thi̱n rɛy yieekä bä buɔ̱m. Nɔmɔ jɛ rietdan bä mi jɛ tiam ri kɔn kɛ kui̱ kɔ̱ckädan. Banɛ Kuoth thiec kɛ ɣöö bɛ kɔn ka̱m yiëëdɛ kɛ ɣöö banɛ buɔ̱m. Kä Ɛthɛkiɛl cio̱k 46 bɛth 24 wäni kä 30. Canɛ jɛ kuäär ɛ ni̱n. Kä nhɔakä jɛ bi kɔn ɛ nyɔk mi kuäär kɔn ɛ gua̱nh kɔn. Kɛ ɣöö Kuoth tëë rul ɛ rialikä. Ɣöö rul Kuɔth ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi laŋ naath. Min ci Kuoth ɛ lar jakä nɛɛkɛ kä gɔw. Wuɔcɛ min jiääk in te rɛydu. Ŋuɔ̱t Kuɔth puɔ̱nykiɛn. Jak kɛn kɔn kɛn nɛy ti gɔw. Tany kɛn min jiäkä te lɔcdan. Ɣöö bɛ min bɛ la̱th ni min gɔaa rɛy lɔcdan. Kä bɛ kɔn bo̱th ɛ gɔaa. Kɛ mo̱o̱ kɔn riɛt kɛ mo̱o̱ kɔn kɛ yop. Wä kɔn rietkä, wä kɔn kɛ ti̱i̱t, wä kɔn kɛ yop, wä kɔn cu bo̱th kä latdɛ min thuɔ̱k. Wä kɔn cu bo̱th rɛy lɛɛr kädɛ. Banɛ cu wä rɛy thieekädɛ in Kuoth. Banɛ cu thiek kɛ Kuoth. Banɛ cu te kɛɛl kɛ jɛ. Kɔn cu ŋa̱c i̱ min lät Kuoth ɛ jɛn lät kɔn ɛmɔ. Min lät Kuoth ɛ jɛn lät kɔn ɛmɔ. Bi ma̱a̱ran kɛ Kuothdan bɛ cua mɔ gɔaa. Banɛ cu maar kɛ Kuothdan ala nɛy ti gɔw. Kɔn cua ji̱ nyuakä. Bɛ cu te kɛɛl kɔn rɛy nyin ni kɔn diaal, rɛy lɛn ni kɔn. Banɛ cu buɔ̱m kɛ jɛ. Ɛn Kuoth kɛ ɣöö tëë rɛydan kä banɛ cu tëk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn ka̱m ŋuɔ̱t ala puɔ̱k, ala nhökdɛ, ala ciaŋ cuŋdɛ pa̱ny. Cɛ kɔn ka̱m nhök kä banɛ jɛ luɔ̱p. Kɔn cu luɔ̱th ɛn Kuoth kɛ ŋuɔ̱tkɛ tin kämɛ kɔn. Bikɛ kɔn cu bo̱th thilɛ mi la duer mi bi kɔn la̱t. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r Kuoth ɛ kɛ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ni ciaŋ la nɛɛkɛ la ka luäkɛ. Kuoth la tëë kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Ni ciaŋ rɛy riŋnikiɛn, rɛy jälikiɛn, rɛy niɛndiɛn, rɛy tëëkädiɛn kɛɛliw. La Kuoth ka luäk. Kuoth min go̱o̱r kɔn ɛ banɛ la̱t, la kɔn cua luäkɛ kɛ la̱tdɛ. Banɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö luth puɔ̱nydɛ ɛ muc kä Kuoth. Mi luth kɔn rietkɛ, luth kɔn ŋuɔ̱tkɛ, luth kɔn lueekɛ. Banɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn luth kɛl mi la muc kä jɛ ɛn Kuoth mi jɛ ka̱m naath. Ci kɔn ɛ dee luäŋ kärɔ̱. Ci kɔn dee luäŋ kärɔ̱dan ɛn mi dee Kuoth kɛɛl a kɔn. Ci rɛ mɔ jek cuŋä kɛnɛ ka̱n teekä ɛ muc mi ci Kuoth rialikä. Ɛn ɣöö banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ banɛ jɛ jek kɛ Yecu Kritho. Kɛ ɣöö banɛ tëk kɛ tëk mi do̱raar kɛ Yecu Kritho. Ɛ muc mi ci Kuoth ɛ la̱t. Ɛn ɣöö banɛ ka̱n teekä nɔmɔ banɛ jɛ jek kɛ ŋa? Kɛ Yecu Kritho. Ruac ɛmɔ lar Kuoth puɔ̱nydɛ. Kä Pilipai ciök 2 bäth 13. Kɔn wä rɛɛ guicɛ. Kuoth cɛ kɔn moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ Yecu Kritho. Kä cɛ kɔn jakä tëk kɛ Yecu Kritho. Nɔmɔ ɛ jɛn banɛ ŋa̱cä. Ɛn ɣöö Kuoth tëë kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Jɛn nɛɛkɛ a pälɛ ruëëc. Ɛ jɛn dee kɔn a liŋ kɛ jɛn cäŋ a diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ walɛ. A Kuoth malä a te kɛɛl kɛ kɔn. Banɛ lɛ wä kuën rɛydiɛn ɛ kɛ. A Kuoth a te kɛɛl kɛ kɔn rɛy ni̱n kɔn rɛy tëëkdan kɛɛliw. Ɛ cu Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Palnɛ. Lɔcdä tɛth Kuoth thia̱k kɛ cu ŋi̱i̱c kɛ rietku. Puɔthkɔ kɛ lɛykɔ. Cu Gat mi la Kuäär. Amin.